Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Alhamdulillah, syukur pada Allah dengan qudrah wal iradah Allah. Pada subuh ini kembali kita bisa berkumpul dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan bertambah umur kita, bertambah pula ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibu dan jemaah sekalian yang menyimak dimanapun berada, insyaallah pada subuh ini kita akan kembali melanjutkan tafsir Al-Quran surah Al-Insyiqaq. Sekarang masuk ayat keempat, ayat ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Idas sama'u syaqqat. Anak harus tahu apabila bumi diratakan. Ayat 1 lah. Idas sama'u syaqqat. Anak harusna apabila langit terbelah. Wa adinat li rabbiha wa huqqat. Dan patuh kepada Tuhannya dan sudah semestilah dia patuh. Kemudian sampai ayat kedua. Jadi ciri kiamat yang pertama dibuka dengan langit terbelah. Jadi kita langit teh esmosi, Bu? Esmosi. Ambak ka urang. Memang sudah saatnya langit ini marah. Ningali jalmi-jalmi anu maksiat. Jeung cenah memang tos perintah Allah kudu taat langit terbelah. Itu peristiwa yang mengerikan nanti pada hari kiamat yang pertama. Peristiwa yang kedua yang mengerikan, wa idzal ardu muddat. Nah, ini ayat yang kita bahas, ayat ketiga. Wa idzal ardu muddat, apabila bumi diratakan. Wa idza, dan apabila al ardu, bumi itu muddat, diratakan. Namun dimaksud bumi diratakan ay busitot wa furishat wa wusiat. Bumi itu dilapangkan, bumi itu dibentangkan, bumi itu diluaskan, dibentangkan, ya, dilapangkan, diluaskan, diamparkeun, sehingga ngampar sama. Maksudna kumaha? Maksudna ya, bumi itu akan menjadi datar. Bu, ini kan bumi bergelombang-gelombangnya. Aya tanjakan, aya pudunan, aya gunung, aya laut, aya naon deui? Sungai. Tak engke mah bumi teh cenah satungtung deuleut. Sejauh mata memandang semuanya datar. Teu aya tanjakan, teu pudunan, teu gunung, teu laut, teu walungan, teu. Ya, pas kamari ka Garut lewat Pangalengan, jalan teh Bu. Nah, gitu atuh. Jalanna teh tak ripuh. Ya. Engke mah datar, mau aya tanjakan, mau aya pudunan, mau aya gedung. Gitu ya. Artinya busitut wa tasat raq'atuha bi jawali jibaliha wa aqamiha wa abniyatiha. Dibentangkan dan diluaskannya itu seperti bidang tanahnya. Maka bidang tanahnya semua diluaskan, dibentangkan dengan menghilangkan gunung-gunungnya, bukit-bukitnya, dan bangunan-bangunannya. Jadi teh gunung teh rata, teu aya gunung. Bumi diratakan. Seperti dalam Al-Quran surah Toha ayat 106 sampai 107 Allah berfirman,
fayadharuha qa'an safsafan la tara fi'i wajan wala amtad. Maka dia akan menjadikan bekas gunung-gunung itu datar sama sekali. Tidak ada sedikit pun kamu lihat padanya tempat yang rendah. Tidak ada sedikit pun kamu lihat tempat yang tinggi. Jadi semua rata. Moal aya anu nanjak, moal aya anu mudun. Jadi nanti keindahan dunia itu sudah hilang. Karena nanti bumi diratakan. Rasul bersabda, "Idza kana yaumul qiyamati maddallahu al-arda maddal adim hatta la yakuna li basharin minan nas illa mawdi'u qadamaihi." Dari Ali bin Al-Husain, sungguh Nabi bersabda, apabila terjadi hari kiamat, maka Allah membentangkan bumi itu seperti terbentangnya kulit yang disamak, sehingga tidak ada bagi seorang manusia melainkan tempat kedua kakinya. Jadi bumi terata teu aya tempat keur manusia iwal keur sampeana. Nah disebutna buat kakinya. Kenapa nih? Tidak ada tempat kecuali untuk kedua kakinya. Kenapa? Nah, soalnya saking manusia semuanya pinuh. Saking semua manusia hadir pada saat itu. Jadi manusia yang pertama lahir sampai manusia yang terakhir meninggal, semuanya dikumpulkan dari zaman Nabi Adam. Bayangkeun teu pasedek-sedek na kumaha. Teu aya keur gogoleran, teu aya. Teu aya keur calik-calik acan. Ngan bisa berdiri di tanah yang datar, semuanya bareng dalam keadaan tanpa pakaian. Sok pasedek-sedek tanpa pakaian sehelai pun. Tong dibayangkeunnya ya. Teranjang bulat gitu nya. Cek Aisyah teh, amun kitu mah teu popolong-polong isin. Ngali aurat masing-masing gitu nya. Cek Nabi teh moal kepikiran. Moal mikiran aurat batur. Al-amru yaumaidin asyaddu. Urusan pada hari itu sangat menegangkan dan menakutkan. Sieun tong boro mikiran aurat. Jalmi teh kala tertunduk we sambil merasa ketakutan. Semua makhluk dikumpulkan. Gitu senabu. Tumadul ardu yaumal qiyamah madal adim summa la yakunu libni adamina illa mawdi'u qadamaihi. Ya, bumi dibentangkan pada hari kiamat seperti terbentangnya kulit yang disamak, tidak ada yang dimilikinya oleh anak Adam kecuali tempat kedua kakinya. Jadi nu aina merasa bangga dengan hartanya, rumahnya, kendaraannya, engke mah orang samingan nyekermen. Ambo nyekermen teu aya sendal, teu aya selop, teu aya. Teu aya ibeuna sendal selopna sae engke mah moal sadaya nyekermen. Kenapa tidak ada yang dimiliki anak Adam pada saat itu kecuali hanya berdiri dengan kedua kakinya. Semuanya Bu, termasuk para nabi. Dan nabi yang pertama kali dikasih baju adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Pasian acuk teh Nabi Ibrahim. Ibu mangke paneri pasian acukna oge. Ya bayangkeun siga ayeuna ibu aya di Padang Arafah. Ya, Padang Arafah tinggal di jalmi penuh pasedek-sedek. Cuman pakai baju yang sama berwarna putih. Gitu. Engke mah tadi baju-baju acan. Gitu sana. Kenapa? Li'anna al-'azim idza mudda jawal jala kullu tinain fi wamtada wastawa. Karena kulit apabila dibentangkan maka hilanglah segala yang bengkok-bengkok padanya dan membentanglah ia menjadi lurus dia. Ini lamun kulit dibentangkan anu garinjul teh hilang. Gitu, seperti bumi yang dibentangkan itu seperti kulit.
li wuqufil khalaiqi 'alaiha lil hisabi hatta la yakuna li ahadin minal bashar ila mawdi'u qadamihi li kasratil khalaiqi fiha. Untuk berdirinya seluruh makhluk padanya untuk dihisab hingga tidak ada bagi seorang dari manusia melainkan tempat kakinya karena banyaknya makhluk di atas bumi itu. Anu nyebutkeun bumi persiapan menuju padang mahsyar. Aya nu nyebutkeun bumi eta teh padang mahsyar, yang intinya wallahu a'lam bishawab. Pokona mah bakal dibangkitkeun dari bumi yang datar ke padang mahsyar yang datar. Dijagaan setiap orang ku ribuan malaikat. Moal tiasa kabur. Kabur ka mana deh urang. Pokoknya mah hari itu khosyiatan absyaruhum tarhaquhum dillah kata Allah. Mata mereka hanya tertunduk merasa ketakutan, tungkul we sambil ngaderek-dek. Sieun kunaon? Karena dia akan menemui hisabannya. Ya, ibu abdi bakal ngalaman merasa ketakutan pada hari kiamat nanti. Kecuali orang-orang yang Allah naungi pada hari kiamat. Ketakutannya cuma sebentar, nanti Allah akan berikan rasa gembira dalam hatinya. Gitu senapu. Karena buminya diganti jadi datar, berarti gravitasi oge rubah, Bu. Hukum bumi oge berubah teh siga ayeuna. Gitu. Engke mah matahari lebih caket. Maka ge ada yang tenggelam di atas keringatnya sendiri, ada yang terbakar gitu. Karena hukumnya berubah. Ya, akhirnya kalau kita panas bisa berteduh, biasa ngiuhan. Enggak mah boro-boro ngiuhan. Panas menterang-mentereng gitu. Itulah kondisi yang ditafsirkan oleh ayat ketiga. Wa idal ardu muddat. Anu kaopat, ayat kaopat. Wa alqat ma fiha wa takhallat. Wa alqat, dan bumi memuntahkan ma fiha, apa yang ada di dalamnya. Wa takhallat, dan bumi menjadi kosong. Bumi memuntahkan. Jadi engke mah bumi oge ongkek. Utah naon? Utah uger. Maksud memuntahkan itu mah naon? Cenah kade sanes utah siga urang. Aya akhrajat ma fiha. Bumi mengeluarkan apa yang ada di dalamnya. Minal amwat, berupa mayit-mayit. Wal kunuz, harta benda yang terpendam, segala yang terpendam dalam perut bumi. Wa tarahatum ila dhahriha, dan bumi melemparkannya mereka ke dalam permukaannya. Jadi mungkin di bumi yang baru diutahkeun, dikeluarkan semua. Ke mayit yang ngararapung. Ibu sadayana mayit ngararapung kalau luhur permukaan bumi. Plus benda-benda yang ada di bumi. Itu bahasana bahasa kiasan, bukan bahasa hakiki kade. Maksud nama manusia dibangkitkan. Gitu ta maksud nama. Dihirupkeun deui, tapi dengan cara dimuntahkan, dikeluarkeun ngararapung. Tanggete nu maot teh hirup deui. Pas hirup teh ningali eta emas ngararapung, Bu. Emas, ngapung, perak. Wah, pokoknya mah benda-benda yang mewah yang ada dalam kandungan bumi keluar berbarengan dengan manusia itu. Eta mah tadi eta aya nu nyandak emas tah aya. Baru makan paboro-boro cenah dilihat ieu mah ngararapung tinggal nyanda. Kalau dicarekan si emas teh, si perak teh, artos teh dicarekan, artos ngararapung acis teh.
laka dicarekan. Naon dicarekan? Gara-gara kamu dulu aku jadi lalai. Gara-gara kamu aku dulu memutuskan tali silaturahmi. Gara-gara kamu aku jadi jauh dari Allah. Gitu ya. Jadi gara-gara kamu aku dulu jadi malas ibadah. Gara-gara kamu aku dulu jadi putus dengan saudaraku. Gara-gara artos kan, gara-gara harta para syawait. Engke mah semua dikumpulkan, dibangkitkan, tidak ada orang yang peduli dengan harta-harta itu. Alqat ma fi batniya mil amwat, ia memuntahkan apa yang ada di dalam perutnya berupa mayit. Ia memuntahkan apa yang di dalamnya berupa mayit, yaitu ia memuntahkan maka permukaannya dalam keadaan hidup, dan ia menjadi kosong daripadanya, yaitu dari apa yang ada dalam perutnya. Engke perut teh kosong, semua ada di atas bumi. Seperti dalam Al-Qur'an surah Al-Zalzalah, wa akhrajatil ardu athqalaha, dan bumi telah mengeluarkan beban-beban berat yang dikandungnya berupa mayit dan benda-benda berat. Atau dalam surat Al-Infitar yang akan kita bahas nanti, wa idal quburu busirat, dan apabila kuburan-kuburan dibongkar. Atau dalam Al-Quran surah Al-Adiyat yang sudah kita bahas ayat 9, afala ya'lamu idza bu'sira ma fil qubur, maka apakah dia tidak mengetahui apabila dibangkitkan apa yang ada di kubur. Dibangkitkan deui sadayana hari rup deui. Tapi orang moal paamprok sareng keluarga orang, sudah pinuh pisan. Ya tong boro di padang ke di bumi yang datar. Di pasar we papisah. Lieur kan milarian. Kemudian di tempat yang semua hadir, Bu, dari zaman Nabi Adam. Seberapa juta orang, Bu? Bukan juta lagi, mungkin triliunan. Bukan triliunan deh meureun. Di atas triliunan, Bu. Di atas triliun. Kan miliar, triliun, di atas triliun naon? Triliun. Triliun. Kumpulkan semua. Masing-masing, makanya ada ayat yauma yafirul mar'u min akhi, pada hati seseorang lari dari saudaranya, wa ummihi wa abi, dari ibu dan ayahnya, wa sahibati wa bani, dari istri dan anaknya. Saking likul imri'im yauma idin sanu yugni, masing-masing sibuk dengan urusannya sendiri. Nafsi, diriku bagaimana, nyalira, Bu. Di dunia wae urang lamun nyalira ku di akhirat. Jadi nyalira keung teu aya batur, teu anu kenal gitu. Karena masing-masing lagi sibuk dengan urusannya sendiri. Seperti dalam Al-Quran surah Al-Mursalat ayat 25 sampai ayat 26. Alam naj'alil arda kifata ahya'an wa amwata, bukankah kami telah menjadikan bumi tempat berkumpul orang-orang hidup dan orang-orang mati. Dikumpulkan nu hirup jeung nu mati, bahkan nu mati dihirupkeun deui sadayana. Wa'lam anna tahqiq anna Allah walladzi akhrajatil kal asya. Bahasana kieu, Bu, bumi mengeluarkan, bumi memuntahkan. Aya nu ngamuntahkeun teh bumi atau Allah? Allah. Ngan bahasana bumi memuntahkan, maksud nama atas perintah Allah, hakikat nama Allah, bahwa yang memuntahkan itu bumi, tapi dia mengeluarkan ke atas permukaan bumi dengan perintah Allah, bukan kahoyong bumi, bukan. Jadi lamun bahasa orang teh si bumi teh hoyong teu kuat, hoyong ngalahirkeun.
Tang kita ngalahirkeun sesuai dengan perintah Allah. Hari ini kamu lahir. Lalu memuntahkan segala isinya. Jadi seindah-indahnya bumi akan ada hari di mana bumi itu hancur. Gitu tak. Dan ini adalah bahasa isti'arah, bahasa pinjaman dari ba'sul amwat. Allah akan membangkitkan orang-orang yang meninggal, i'adatur rufat, dan mengembalikan bangkai-bangkai yang remuk menjadi kembali utuh seperti semula. Jadi akhirnya tos maut ribuan tahun, ratusan tahun, kan tos hancur si mayitna teh. Namun dibongkar kan tinggal. Mana? Ya, tak kemah tulang belulang itu yang dibangkitkan itu akan menjadi utuh, menjadi manusia lagi. Balik deui. Ayeuna lamun digalinya hancur, ayeuna mah digali ayeuna engke mah utuh deui. Menjadi wujud manusia seperti dia di dunia. Itu sana. Kinayatun an khuruji min kuburihim. Ini sebuah kinayah, bahasa kiasan, bahwa mereka akan keluar dari kubur-kubur mereka dalam keadaan menjadi manusia yang akan siap dibalas lil hasyri, untuk dikumpulkan di padang mahsyar. Digiring taku malaikat ke padang mahsyar. Aya anu digiring di bumi teh dalam keadaan naik onta, itu bu aya naik kendaraan. Eta jalmi-jalmi soleh mah. Aya anu jalan kaki kieu sambil dibelenggu. Aya anu paling parah naon? Muka di bawah, kaki di atas. Jalan dengan menggunakan muka sambil berdarah-darah. Jadi kita ayat 3 versi bu. Apakah kita termasuk yang digiring naik kendaraan? Apakah kita yang digiring dengan jalan kaki? Atau digiring dengan muka di bawah, kaki di atas? Yang mana? Kendaraan ontak kumaha tuh. Eta naonnya, eta mah paribahasana onta. Lu ka kenyataanna naon. Itu sana, itu gambaranna. Rumah itu akan dikumpulkan. Itu sebuah penjelasan bahwa bumi mah bakal taat ke Allah. Ayeuna ge taat gitu. Pada ku urang teu taat gitu. Sakitu bumi taat, masa kita tidak taat? Bu, bumi, langit taat ke Allah. Dan bumi dan langit memberikan servis terbaik kepada kita, melayani kepada kita dengan pelayanan yang terbaik. Tinggal ya urang hoyong ameng ka gunung aya tempatna. Di gunung keur saya ugi ke naon hoyong sayuran aya tuh. Sayuran mah di Pasir Wangi itu di Garut. Di Lembang sayuran unggul. Hoyong jeruk ke Garut oke aya Pasir Wangi. Di Wanaraja jeruk unggul. Di Lembang di Parongpong jeruk unggul jeung kembang. Kan dilayani tah ieu tah ke anjeun. Gratis tanahna, gratis hujana. Dilayani kita dengan baik. Langit memberikan hujan, bumi menemukan buah-buahan dan tumbuhan-tumbuhan yang kita sukai, diservis. Tapi kumaha perasaan bumi jeung langit sakitu bumi geus taat ka Allah, tapi jalmi nu ngeusian bumi jeung langit teu taat. Tadi na ayat kamari yatafattur geus teu kuat langit bumi teh hayang memuntahkan, hayang ngahantam jalma anu teu taat. Orang-orang yang tidak bersyukur atas apa yang Allah berikan dari bumi dan langit. So sagala nu koyong anjeun hoyong aya. Ya, segala buah-buahan aya. Jerukna wae kan jeruk teh macam-macam. Jeruk Garut, jeruk lemon, jeruk naon deui? Jeruk Medan, jeruk Bali, jeruk Kino, jeruk Nagami, segala jeruk. Jeruk naon deui? Jeruk purut, beda kan? Jeruk santang, segala aya. Karek jeruk tah. Ganas.
ganas madu, ganas anu, resep kan. Durian montong didahar, montong dibeli. Mahal gitu. Ya. Terus tinggal etanya mun hiking ningali tangkal kana sungkul mapah teh. Di belah dia tangkal ganas. Ya Allah, ganas resep kitanya. Lamun eueun bogana da ku abi dicabut. Teu eta. Ganas belah dia duren unggul Bu. Jadi eta eta. Ala karobah. Jadi di kanan ganas, di lembur kanan ganas, di lembur kiri duren Bu. Wah eta teh resep. Ditahu Ustaz bade sini duren. Moal abi mah resep teh. Resep. Kalembang jeruk unggul Bu. Di Parongpong kan kembang unggulnya. Da kamu nabinya ada kembang teh tasira di itu Bu. Amun di gunung cabut we. Halal cabut we. Aneh nama abi tos. Malas cenah kawe kembang. Gitu. Saya nama saya aya di dieu we. Kewe nyungkeun ka tatanggi. Jauh-jauh ka gunung pas apel hargana di Bandung sabaraha hargana? 5.000 udah jauh-jauh di gunung mah ya. Ka Bandung 5.000 gitu. Terjadi aja teh. Gitu. Kamu harita di Pangalengan tos nginggi ieu cecenet tangkal cecenet mapah tebih. Pas dugi ka handap Ustaz eta mah sanes cecenet. Oh, urang bawa ti luhur juga teh cecenet asli. Tak gitu banyak buah-buahan. Ya. Eta tah. Tapi bumi ini nanti pada saatnya akan ngambak ke orang. Wa alqat ma fiha wa takhalla. Manehnya tidak bersyukur senah. Hari ini kamu akan dikeluarkan dan diadili dengan seadil-adilnya. Maka ayat kelima ini sama dengan ayat kelima sama dengan ayat berapa cing? Ayat kelima sama dengan ayat kelima ayeuna sami sareng ayat kedua wa'adzinat li rabbiha wa huqqat, dan bumi itu taat kepada Tuhannya dan sudah semestinya bumi itu taat. Jadi ayat kedua mah langit itu taat. Nah, langit nu taatna teh. Ayat kelima mah bumi nu taat. Taat terhadap Allah. Gitu, Bu. Dan pengulangan ayat ini ya kan diulanginya. Pengulangan ayat ini untuk memberitahukan bahwa semua itu ada di bawah kekuasaan kebesaran ilahi, kekuasaannya dan kehendaknya. Jadi langit yang bumi itu ada dalam kekuasaan Allah. Cek Allah hujan, cek Allah hujan angin, nyuruh ke langit. Tak poe Kamis kamari hujan angin yuk. Aduh, sampai ke di jalan teh nanggerak si pohon-pohon teh tumbang. Itu kamari banjir tak terbaru di Ciwidey, mari sonten Pasir Jambu di daerah Makbul. Hari itu pernah camping, pernah hiking idinya. Banjir kamari banjir bandang. Serba bumi hancur. Cek saya cek alo, hancur. Banjir. Gitu ya. Kamari pas hari Kamis teh Bu, abi hayam di balaina karek anakan. Karek netesnya kayak seberapa puluh hayam teh. Eta ngambang sadayana ku banjir. Tak ya Allah, ya hayam keur lucu-lucuna. Lucu Bu karek lahir. Nu ieu 10, nu ieu tinggal 4. Komo nu ayam anu ieu, ayam anu polan anu jabrik. Paeh oke. Tak aduh. Tapi abi teh nyebutkeun hanas teh dipeuntit henteu. Ieu mah takdir gitu. Henteu hayam. Waduh, abi mah hayam marana entau kamu Bu. Hampir ke 10 mah paeh. Tak
Nyoke mah dipencit gitu. Komo anakna geus teu kaetang numpai teh entog. Dak ya Allah, Engkau lah yang menguasai semua ini. Gitu we ngupahan manehna teh. Padahal handeuh jero hate mah ya Allah ieu entog harita teh dipencit pararae entog. Seueur bu entog teh. Tinggal 4 teh tilu deui. Gitu. Jaher nila henteu pae eta mah. Ngan dialaan ku batur. Abi teh pas nyai kitu nya disaring. Lauk teh eueuhan. Terus berbulan-bulan dipelakan seueur we. Nah pas dialaan teh aya beja teh cek tetangga. Seueur anu mancingan dina kadinya. Ieu mah entog pae hayam pae nila aya anu adog gitu. Ya Allah, ini adalah atas kekuasaan musuhmu. Aduh ya. Baik, terkenal aja. Urang nu melat batur anu panen. Gitu Bu. Jadi emang ini kekuasaan Allah. Sebab kumaha Allah. Dek banjir, dek kemautkeun, dek ngahirupkeun. Teu tiasa naon. Ya, siga putana Ridwan Kamil, Pak Ridwan Kamil kan teu tiasa naon. Kadina Quran surat Luqman geuninnya ayat terakhir wa mata dari nafsum bi ai ardin tamut. Kamu tidak, setiap jiwa tidak akan tahu di mana kamu akan mati. Semua atas kekuasaan Allah. Aya anu komen di media sosial nya deuk ngojai mah teu kudu kacuwis na kacurug eceh na aya. Lain deuk ngojai deuk kuliah. Ngan Allah nakdirkeun maot di ditu. Kalau komen teh akarana komen teh netizen teh nya ngojai mah loba cenah di Jawa Barat Sabalungan. Nenek deuk ngojai. Deuk sakola kan kebenaran ngojai kitu. Tah apa orang mau terima? Bisa jadi abdi lahir di Bandung maot nama di Madinah, bisa jadi kan? Bisa jadi ibu lahirnya di Ciamis, di Bandung, di Garut, Tasik. Ibu bisa jadi maot nama di Leles, Desa Cikurubu, Garut. Bisa jadi kan? Bisa jadi. Tapi mungkin di Madinah, ibu mungkin di Garut. Mungkin kan? Iya tuh. Abi di Madinah, ibu di Garut. Ngan ayat ieu teh nguningakeun ka urang teh ada dalam kuasaana. Sakumaha urang berusaha nyawa bisa. Gaji apik-apik pae. Nya tos apik-apik tanaman, ku hayam dipacokan. Dia geus kumaha Allah lah eta mah. Jalan. Bu, si hayam teh geus diapik-apik tah di dieu maneh lamun ngendognya tah di dieu. Ngendog nanti di mana we endog teh di mana-mana. Aya aturan di musola ngedogna teh. Ya Allah, nah di musola. Aya anu di tatantalan. Bu, aya anu di dapur ngedogna teh. Ieu masih hayam teh boga otak pisan teh. Disediakeun anu merenah Bu. Kandang teh tos ngadamel sabaraha agung sae indah si kandang hayam teh. Ari bauna di mana cing? Bobona teh di sisieun jendela kamar kareueun. Ari maneh ngesiapkeun hotel kalaka di dieu. Jadi lamun biceun teh kana jendela kamar kotoranna teh. Dieu teh. Terus kumaha maneh we sinta hayam dieu. Eta hayam teh Bu. Tidak bisa dipernahkeun. Dipencit lebar endogan wae Bu. Bingung dipencit endog terus. Endogna we dipasak cenah ka Bandung. Teu berfatos ka ibu udah bisa nyungkeun. Enggak kabalendah Pak, ieu endog nu mana? Duka da ngendog wae sin hayam teh. Goreng we. Katanya Bu. Batur mah hese endog ayam kampung mah. Ieu mah endogan wae si aya endog teh, si ayam tapi teu diseuleman wae. Diopi bae cep teh. Nanti. Wah, aya gelo-gelo mah atuh. Lebar Bu anu jadi gelo ayamna teh garelo. Gara-gara mikiran anakna palit di ngambang gitu. Pas mana beres hujan anjeunna reuwas. Anakku gitu. Langsung. Ayeuna stres ayamna teh. Siga nu kageloan. Cabe teh kamari tetep
tepang jeung hayam eta cing sabarnya ini ujian. Ternyata hayam pun bisa stres. Ya lamun seping abi teh kalau ngariung langsung diparaban gitu. Ngerti gitu. Jadi makhluk pun punya perasaan sebetulnya. Tapi ada manusia yang nggak punya perasaan gitu. Dek naik ke Borobudur we kudu 700.000. Untung urang mah tara. Lebar-lebar acis deh. Kayak di lebar acis kedua haram. Kedua haram kita ke tempat ibadah orang lain gitu. Kecuali wisata. Terus kembali ke laptop. Maka pengulangan kalimat ayat ini, nah ya, adalah masing-masing bumi dan langit ini berjalan atas perintah Allah. Maksudnya, dan dengan gambaran ayat tersebut, nampak langit dan bumi itu memiliki ruh. Dan dia adalah makhluk yang hidup. Ini langit dan bumi itu ruh. Punya keinginan, Bu, langit dan bumi teh punya ruh. Yang mendengarkan semua perintah Allah, menyambut panggilan Allah dengan segera mentaati semua ketaatan yang Allah berikan, yang Allah perintahkan, mengakui al-haq Allah yang benar, tunduk patuh kepada yang dikehendakinya dengan ketundukan yang tidak ada keberatan padanya dan tidak ada paksaan. Kalau gitu punya perasaan loh, Bu, bumi oge. Maka ketika bumi dirusak, bumi ini ngambek dan dek geus teu kuat hayang ancak Allah tong waka. Dina surat naon labdi ka aya dina ayat Al-Qur'an, lamun bumi jeung langit langsung nuturkeun ka hayangna bakal teu aya jalmi sanu tersisa di dunia ini. Karena sifat jalmi mah naon berbuat kerusakan. Dan mah berbuat kerusakan teh ngarasa berbuat perbaikan teh eta bahayana teh. Nya nu tinggal di pinggir sungai miceun ka mana? Ka sungai, sampah-sampah teh. Ayeuna kan dihancurkeun bumi-bumi nu di pinggir sungai karena teh aya program Citarum Harum. Sarwawan okat kamar. Tuh. Seueur Bu keuna. Jamaah teh juara teh nangis, bumina dihancurkeun cenah Ustaz ku Citarum, program Citarum Harum. Berpuluh-puluh tahun didinya tinggal, ayeuna dihancurkeun. Sebab di eta tah Ranca Cili ninggal terus hararencur ya. Di Gumuruh, di Binong. Pokoknya mah bumi nu sisi sungai habis. Uluh ngalih. Tak hancur ya. Untung urang mah di sisi sungai. Ngan rumah orang lamun hujan siga sungai. Banjir kan dia. Ya. Gitu Bu. Ada bumi tong sisi sungai bisa dihancurkan. Tos saeb enak Bu. Tos saeb wargi oge kena sabara bumi. Tak aya nama jadi ngararontrak karunya teh Bu. Anu kahuruan aya di mana? Kahuruan? Saha? Di Pangalengan kahuruan. Aya postingan. Oh duka ninggal teh tembe anu banjir. Gitu Bu. Jadi dirusak ku jalmi. Tatangkalan. Bu. Lamun amang teh ieu keur nebangan pohon di kamera, abi teh posting da sieun abi nu disomasi balik. Geus antepkeun we lah teh. Da nama kan hukum bisa dibelinya oleh sebagian oknum mah. Gitu. Nya kusik terus we dialaan. Ninggal we kusik saeb si gunung teh tadina. Kan lamun kamari dijelaskeun di surat sebelumna lamun gunung terus dihancurkeun, pasakna kan jadi tidak seimbang. Jadi menghancurkan demi kerakusan manusia yang tidak memperhatikan amdalnya, tidak memperhatikan keseimbangan itu. Jadi rusak itu. Bangunan gunung-gunung nama jadi pabrik Bu. Ngeri itu. Lamun emang ka Garut kan dulu mah sekarang teh anu jadi tani enak mah bubaran teh jadi pegawai pabrik curhat teh. Sanu melah atuh ieu carana mah. Yang sanesna ulah maksudnya selama ada kerusakan di sana nya bumi teh moal lila deui kitu maksudnya. Malami deui dihancurkeun kitu. Siga naon longsor kan gara-gara di tebangan wae atuh pohonna ti luhur ti handap.
Terus langsung pas salah-salah ti anu ganti Cimahi aya limbah pabrik sampai si sungai nanti Bu jadi burem disalahkan sah ayeuna kan teu bisa katanya gitulah jelema-jelema anu berbuat kerusakan. Maka terakhir ya ayat ini dibuang jawab syaratnya karena maksud mengancam menakut-nakuti orang yang diajak bicara, bahwa seolah-olah yang dikatakan apabila urusan telah begini akhirnya telah terjadi banyak kerusakan, maka tunggulah saatnya bumi dan langit akan membalas kerusakan itu. Ya lamun dirusak bumi lagi nggak balas gitu, maka balasan nanti kadang-kadang lebih parah daripada apa yang kita perbuat. Ya banjir di salah didinya geus apa tempat cai kalaka dibangun nya kuna cai teh ngalir kadinya dirinya kalaka ngabangun imah dirinya, bumi ngabales teh, bumi ngabales, langit ngabales gara-gara pemanasan global ya bumi jadi mengalami pemanasan global sehingga ayeuna. Nah, ini adalah merupakan sebuah ayat yang bukan hanya berita. Dia lain berita unggul apabila langit terbelah, apabila bumi memuntahkan, bukan berita, ya teh berita plus di sana ada renungan dan ancaman bahwa apa yang kita lakukan jika kita tidak menjaga bumi dan langit, maka dan saatnya Allah menyuruh langit dan bumi itu untuk tidak bertasbih lagi, untuk mengeluarkan segala isinya. Ayeuna mah lamun terjadi gempa bencana itu atas perintah Allah, baru sekian persen dari kemarahan bumi dan langit. Jadi ini jadi peringatan bagi kita, kemanapun kita pergi jangan merusak apapun yang kita inginkan. Allah sudah cukupi dengan dua makhluk ini, langit dan bumi. Tapi kadang-kadang balasan dari manusia itu tidak berbanding lurus dengan apa yang diberikan oleh Allah lewat dua makhluk ini. Mudah-mudahan kita semua selalu terjaga dalam selalu memperbaiki keindahan bumi, selalu menjaga bumi ini agar senantiasa baik dan sehat. Demikian yang dapat disampaikan. Insyaallah kita akan bahas ayat ke-6 dan seterusnya di episode yang akan datang. Silakan. Kalau kita akan dibangkitkan Pak semua dari zaman Nabi Adam. Yang mau saya tanya, apakah kalau kita mati duluan akan merasakan huru hara kiamat itu? Oh ya. Itu hanya untuk yang hidup aja. Ya. Jadi nanti orang-orang beriman tidak akan merasakan huru hara kiamat. Dimatikan dengan angin sepoi-sepoi. Yang akan merasakan orang-orang yang berdosa, durhaka dan berdosa. Adapun pembangkitan ini semua akan merasakan. Kita akan berdiri di atas tanah yang datar, kita akan merasakan. Tapi untuk peristiwa hari kiamat tidak akan, insyaallah. Ya. Yang terpenting bahwa hari kiamat nang sekedap itu mah cuma proses kehancuran. Tapi nu berat nama setelah proses kehancuran itu kita harus ada hari pertanggungjawaban. Eta nu beratna teh. Kita siap-siaplah untuk menjemput hari pertanggungjawaban itu dengan pertanggungjawaban yang sempurna. Maka iraha siap-siapnya itu ayeuna memanfaatkan umur yang masih tersisa. Gitu. Mudah-mudahan kita selamat di hari kiamat nanti, di hari pertanggungjawaban nanti. Demikian aqulu qouli hadza wa astaghfiru lakum subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.